Čơ anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tơlơi pơplah khăp ing, ta ƀuh kơnuk kơna ngă mơneč, kơna triă, kơna ƀôn sang tơlơi lu, mơnuih tơlơi lĕ luh. Yua kơ tơlơi, mơ̆ng tơlơi phao, laih dơ̆ng lu mơta kơ ñu plư kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn met wa, ană tring ƀôn sang, ană plơi pla ta ƀu thâo hluh ôh, pơmĭn nao hăng tơlơi tơpă, ƀu thâo ôh kơnuk kơna Yuan ngă hăng tơlơi mơneč. Yua anŭn ih lăng rup ƀơi tlôn ih ƀuh laih, rup ƀơi tlôn hiư̆m pă. Rup ƀơi tlôn anai lĕ ta ƀuh kơ tơlơi kơ ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo phao, hlơi hmâo phao nao pia nao pơ tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu brơi breh. Ñu iâu hiư̆m pă. Lấy vũ khí đổi gạo. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh yua hơget truh thun blan anai ñu ngă mơsĕ anai. Ih ƀuh wơ̆t phung mơduôn, wơ̆t phung hơđeh. Đa nao plih mì tôm. Đa nao plih braih. Lu mơta. Anŭn tơlơi anai ñu ngă tơm mơsĕ anai ană tring ah. Brơi ih ƀuh klă. Phrâo lơ 11, blan 6, thun 2023 anai lĕ ih ƀuh laih. Tơbiă mơ̆ng anŭn ka ôh hmâo dŭm blan ôh. Anŭn ñu mơthưr gah să Ia Hleo. Kơ tơlơi hlơi hmâo phao nao plih braih tơ ñu yơh. Anŭn ană čri ta mĭn tơlơi tơpă anăm yơh tơ ih ƀuh. Hiăp anăm nao đai anet, đai prong, đai teng tong, prong hlŏng nao yơh. Tơlơi hŏk kơ braih. Tơlơi hŏk kơ mì tôm. Anŭn tơlơi djai ta pô ta ƀu thâo ôh met wa. Cộng sản mưu mô. Mơneč mơneč mơta pơmă. Ră anai tơ ñu plih pih ih lăng kơ tih dơ̆ng. Dŭm ƀing nao ñu mă braih tơ ñu, ñu hmâo anăn danh sách pih laih. Mông anai ñu mă ñu lĕ ƀing anai yơh thâo mơ̆ng kra phao. Ƀing anai mơ̆ng anai mơnăp hlâo pơkơdơ̆ng kơ ñu. Ih lăng. Anŭn hrơi tơm brơi kơ yơh lĕ mơ̆ kơ pơtă kơ ană ƀôn sang ta. Ta anăm lĕ luh kơ tơ ñu ôh. Met wa. Ih ƀuh tơ rup ƀơi anai. Hiư̆m pă. Hŏk anăm yơh. Djă nao phao nao plih braih, dua kơdŭng braih. Hlơi phao anet, hmâo sa kơdŭng, hlơi phao dlông, prong, ƀiă lĕ, hiư̆m pă, dua kơdŭng. Laih dơ̆ng, hlơi djă mă kê đôč, akŏ ñu đôč anŭn. Yuan iâu nong, čri ta lĕ kơnong ñu anŭn. Plih mì tôm, sa kơdŭng mì tôm. Ơ ană tring, ih ƀuh yơh kơ tơlơi mơneč Yuan ngă anai. Hơnai ih hŏk ƀu djơ̆ ih mă braih, ih ƀơ̆ng braih, ñu anai mơak ôh, ƀu djơ̆ ôh ih ƀơ̆ng braih, ñu hmâo čih lui anăn laih. Laih dơ̆ng, mơ̆ng anai pơanăp ñu či mă tơ ih dơ̆ng, ñu lĕ ƀing ih anai thâo mơ̆ng kra phao. Blah tơ ñu dah kơ̆t hmâo bruă tơlơi rŭng anai dih ñu mă yơh, ƀing anai thâo mơ̆ng kra phao. Anŭn mơi ƀuh mơi lăng mơi rơngot mơi ruă pran jua mă. Met wa ană tring ah. Hrơi tơm tih, blan tơm brơi, ñu yua hơget ñu ƀu ngă ôh mơsĕ anai. Anai yua hiư̆m pă lĕ. Truh thun blan anai ñu yom thưr mơ̆ng plơi, abih bang plơi, mơ̆ng ƀut ƀăt. Brơi nao plih phao. Mă phao nao plih braih. Ih ƀuh ah. Tui mơi hmâo ruă ruê, Yuan iâu tin lạ có thật. Tơmĭn arăng hiăp arăng plơi ñu ƀlŏr đôč cộng sản anai, samơ̆ ñu mưu mô ñu ngă, abih bang ñu thâo ngă. Ƀu hmâo hơget ñu ƀu dưi ngă, dưi ngă sel đôč. Tơdah tơlơi anai kơ thâo hmâo tơ anai ƀing ană ƀôn sang ta phao hơget kơ hmâo. Anai ñu mă anai yơh kiăng nao pơdah ƀing quốc tế, lĕ ñu ƀing anai yơh thâo pha kra phao. Ñu pơkơdơ̆ng hăng mơi, ih ƀuh. Anŭn ñu mă rup hiư̆m pă. Sơkơi anai thâo laih. Hmâo djă hră, ih ƀuh yơh. Djă mì tôm. Ƀing ană ƀôn sang đa bơnai blâo đa, đa bơnai tha đa, hmâo phao mơ̆n nao plih mì tôm mơ̆n. Anŭn tơlơi anai tơm mơak mơ̆n. Yua anŭn mơi ƀuh, ană tring met wa. Mơi rơngot tơmă ruă kơ pran jua met wa ană tring ta. Kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan ngă ană čri pê ta anai. Ta hiư̆m pă ta hơdip yua kơ braih dua kơdŭng anai hă, mơ̆ng hrơi tơm brơi blan tơm tih hă. Ih ƀuh anai, rup anai. Bơnai blâo đôč, anai djă nao phao brơi dua kơdŭng. Yua nao phao dlông anŭn ƀuh yơh. Ta mĭn ñu mĭn lĕ mơak yơh. Ñu ƀu thâo ôh arăng čih lĕ anăn mơ̆ng anai pơanăp arăng či mă tơ ñu dơ̆ng. Yuan ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang ta pơdjai tơl kơtŭt tơm yơh. Ñu iâu đào tận rễ, lấy tận gốc tơm yơh. Ƀing Yuan ñu ngă. Samơ̆ ta lĕ hĭ luh tơ ñu hiư̆m pă, mơ̆ng mơi đôč. Kơnơ̆ng arăng thưr mơ̆ kơ braih đôč pia nao phao hiăp tơm yơh. Đai anet teng tong prong hlung. Ƀing bơnai mơduôn, ƀing bơnai djai blơ̆ ung. Ƀing ung, ƀing anŭn pơƀut tơ pơbih pă ủy ban ƀing pơsat tơlơi hŏk. Ñu iâu lấy vũ khí, vật liệu nổ ñu iâu, công cụ hỗ trợ. phao ñu yua ăt tơplih brơi tui mơ̆n. Tui ih ƀuh leh tơlơi anŭn anai anŭn hiư̆m pă. Khung anŭn gê kơsu đôč. Gê đing ia mĕt wa. Yua anŭn mơi ƀu thâo anŭn lĕ tơdah ană ƀôn sang ta. Tui mơi ƀuh ta thâo klă ta mơ̆ng kơƀah brơi ƀơ̆ng ôh ană tui ta. Ta mơ̆ng kơƀah sa mơta kơt ôh tơdip lŏn čar ta pô. Khă dah ta rin ƀôn tơ mơ̆ samơ̆ ƀu hmâo ôh anai pih. Gê phao, mơsĕ ta mă tơ gê phao taih ta pô, pơdjai ta pô dơ̆ng. Anai ih lĕ ñu brơi braih, ih lăng. Mơ̆ng anai mơ̆ng anăp dơ̆ng. Ñu mă tơm anăn anŭn lĕ ñu tơña yơh. Ŏng thâo pô hlơi thâo mơkra phao. Pô hlơi thâo chế tạo anai. Pô hlơi thâo pơjĕk ƀi, pô hlơi thâo kơtrơi đing ia, pô ñu tơña pơdjai lĕ tăm yơh. Thâo kơnăp nah čim, thâo anai, anai ñu tơña, pô anai thâo kơnăp kơnăp ñu mă. Ih krăp lăng yơh. Tơdah ƀing ih lĕ mơi hiăp ƀu djơ̆. Sem lăng kơ tương lai ană ring ah. Ƀơ̆ng brơi ñu ƀu djơ̆ ih ƀơ̆ng brơi ñu đač ih ƀơ̆ng brơi ñu lĕ hmâo wah leh čơtuai leh. Anai kơ hơi lĕ ih rơ̆m pia brơi. Hơi pia ană phao kơ ñu čih anăn ih, ih mă brơi čih anăn ih. Plơi hlơi anăn ih. Tơm čô sang anŏ ih. Ñu čih. Yua anŭn ta ƀuh anŭn rơbă pran jua. Anŭn ai ñu pih păng ană ƀôn sang ta, mĕt wa khua mơtuan, ñu hmâo tơlơi mĭn ôh anŭn ai. Ñu mĭn tơpă yơh Yuan anŭn ñu lĕ. Tui ta ƀuh Yuan hmâo tơlơi pă mĕt wa. Ñu lu mơneč pơmă pih păng kơ tơlơi ƀing tơpul Yuan anai. Ñu ngă kơ ta. Anŭn anai Jrai New Free lăm thưr kơ ană ƀôn sang ta brơi tơ ih pơhmâo pơñen, lăng pơklă pih păng tơlơi hơdip. Kâo pô kâo hơdip tơm Yuan tơm pluh thŭn leh. Kâo ƀuh đah dŏng mă kơ tơlơi hơdip Yuan ñu ană ƀôn sang. Pơ ta mĕt wa khua mơtuan ană mơ̆n plơi pla ta ƀuh ƀuh hă. Yuan ngă mơneč hă. Ih lăng ih, ih nao sang mlĕ. Ih nao sang mlĕ. Ih nao blơi braih, ñu wăl blơi braih kơ ih. Ƀu djơ̆ ih wăl mă ih ôh. Leh dơ̆ng ñu, ih lăng lăng. Yuan ñu mŭt tơma ƀôn sang ih. Ñu nao blơi gơnam ih, ñu tuah ñu pô ƀơh. Ih ƀu hmâo wăl ôh, ñu wăl ñu pô. Ih ƀu hmâo tơlơi tui sa mơta lơkơt ôh. Samơ̆ ƀing ih lĕ hơdip hăng Yuan anai mơak. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta anai. Ñu nao phao, ñu tơña anai dih yơh. Tơm khẩu súng ñu yua, hmâo vũ khí chất nổ ñu lĕ. Yua tơlơi anai ta ruă pran jua kơ mĕt wa. Mơi ƀuh, ƀu djơ̆ mơi ƀu ƀuh, mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, samơ̆ mơi lĕ pơtă grăp nit mông. Huĭ dah mơi ruă ruai tơlơi Yuan, huĭ Yuan thâo tơ mơi ruă ruai tơlơi Jrai ta lĕ hiư̆m pă. Ană Jrai ta kăn thâo lĕ mơ̆, dŏ arăng plư. Yua anŭn mĕt wa ană tring ah. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Hiam biă ñu tơña phao ƀôdah hơget mơi thâo hmâo ôh. Tơlơi anŭn sa tơlơi hơdip tơ ih. Anai lĕ Yuan ñu tơña mơ̆ đôč ih hŏk tăm ih pia nao, ih tăp năng hyu dơr mơ̆ng lŏn, hyu rŭ đĭ mơ̆ng lŏn dơ̆ng. Tăp năng lui pơhma, nao mă tui, nao mă pơhma, pia kơ lĕ pơ sang ñu nao plih braih. Hiư̆m pă dah hơdip braih ñu anŭn hă mơ̆ng đưm đă ră hlâo ană tring. Ñu pap ñe yơh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu yap ih pih păng mơnuih Tây Nguyên ta thâo hmâo phao sel đôč. Phao anai yơh pơkơdơ̆ng tơ ñu ñu lĕ ih ƀuh yơh. Phao anai yơh pơdjai tơ ñu. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai. Brơi tŭm klŭm kơ ană ƀôn sang ta brơi pơmĭn. Jrai New Free lăm thưr kơ ană ƀôn sang ta. Grăp đĭt mông kơ hrŏp lĕ. Brơi ih ƀuh pơñen, tơlơi asăp mơi pơhiăp ră tơlơi anai lĕ. Ƀu djơ̆ sa boh lŏn čar, mơi ôh tar ƀar lŏn ala anai. Mơi lĕ tơ ih răng, tơ ih răng, răng plư. Răng, răng yơh. Samơ̆ anai lĕ pih lăm tơlơi plư, kah. Sa ih leo. Kơ tơlơi plih phao anai. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu čơp djai ta. Yuan ñu ƀu thâo ôh ta thâo krăp phao. Ta pơdah brơi. Yuan ñu ƀu thâo ôh ta hmâo kôn, phao kôn, ta nao lĕ brơi. Ih ƀuh anai dŏng pia nao nŏk pơ sang tăm pia kơnơ̆ng Yuan plư mơ̆ng brơi đôč, ƀu tleh ôh. Tăp năng ñu pia nao ngot đôč, pia sar keo ăt ta nao tŏ mơ̆n. Anai yua lĕ brơi prŏng biă, mì tôm lu biă. Ka ƀu lĕ ôh Yuan pia nao, ia rơpai dŏng. Hăng sum ao čôt anai hŏk kơdŏk tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip ta pô lĕ. Ta ƀu hmâo mĭn ôh hă. Ơ ană tring, brơi ih lăng klă, ƀuh pơñen bĕ. Anai lĕ mơguah, anai mơguah hrơi sa, 6 mông mơguah, mơi mơthưr, mơi ƀuh, mơi lăng, mơi rơngot sot mă. Anŭn arăng tŭ lăng mơnuih Dega arăng lăng ană ƀôn sang ta. Yua anŭn djai kơ ta pô. Anŭn lah. Yua anŭn mơi mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr hăng tơlơi yăt lĕ. Mơ̆ng mơnit mông tơdah ih ƀuh mơi ruă ruê ka pơtŭm nôm ôh, huĭ mơi ruă ruê ƀu djơ̆ ôh. Ih lăng kơ lĕ kơ anih sa ih leo. Kơ tơlơi ñu iâu điểm đổi gạo lấy vũ khí. Anih ñu iâu plih braih mă phao. Anŭn ană ƀôn sang wơ̆t bơnai blâo, wơ̆t bơnai djai ung, wơ̆t bơnai khua mơdôn, anai dih gir anai djă yơh kơ anai hmâo braih. Tơlơi anai ta ruă pran jua mă ta lăng Yuan ngă kơ ta. Tơlơi soh lĕ ngă, tơlơi soh Yuan. Ta hmâo tơlơi soh ôh met wa. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang ta grăp brơi mông grăp lĕ ta ƀuh tui. Brơi ta ih thâo răng. Ră anai ta lĕ laih, mơ̆ng anai pơ anăp ta anăm lĕ luh tui ñu ta. Anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.